komið í sæl. Sífellt fleiri börn fæðast í nikótín frákvörum hérlendis sem á öllum líkindum tengja við stóraukna notkun á nikótín púðum síðustu ár. Formaður Ljósmæðrafélags Íslands segir þetta minna þá tíma þegar algengt var að konur reyktu á meðgöngu. Handhafi kvikmyndaverlauna Norðurlandaráðs segir trúnaðarsamtöl milli karlmanna of sjaldgæf. Hann ræðir verlauna myndina 6 síðar í þættinum. En við ætlum að byrja því að rýna í stöðu íslensku flugfélaganna tveggja, Icelandair og Play. Flugrekstur hefur verið þungur síðustu misseri og gengi beggja flugfélaganna dregist saman. Play 90% á þessu ári og Icelandair 18%. Við ræðum þessi mál við Snorra Jakobsson, greinanda hjá Jakobsson Capital og Magdalenu Önnu Torfadóttur, viðskiptablaðamann á Morgunblaðinu. En fyrst skulum við rifja upp hvað á hefur gengið. Rekstrarumhverfi íslensku flugfélaganna hefur verið afar erfitt. Play tilkynnti fyrir viku síðan að rekstrarhorfur félagsins væru verra en áður hefði verið spáð. Félagið tapaði 4,9 milljörðum í fyrra og búist við að tapi verði enn meira í ár. Samhliða kynnti félagið hagræðingar aðgerðir sem fela í sér að dregi verð úr Ameríkuflugi og hluti flotans þess í stað legður út til annara flugfélaga gegnum nýtt flugrekstrarleyfi á Möltu. Viðbrögð markaðarins við þessum tíðendum í síðustu viku voru harkaleg og hlutabréfaverð féll tæp 30% á einum sólarhring. Gengi félagsins hefur lækkað tæp 90% á þessu ári. Gengi í Icelandair hefur á sama tíma lækkað 18%. Í afkomuspá Icelandair sem birt var í gær í tengslu við ársluta uppgjör félagsins gert ráð fyrir milljarða tapi í ár. Hlutabréfaverð Icelandair lækkað 8% í fyrstu viðskiptum í morgun. Samkvæmt uppgjöri gærdagsins hagnaðist Icelandair 9,5 milljarða króna á þriðja ársfjórðungi. Hagnaður félagsins á þriðja fjórðungi dróst saman 18% frá sama tímabili fyrra. Rekstrarafkoman dróst saman fjórðung fór úr 14,9 milljörðum niður í 11,5 milljarða. Í tilkynningu frá félaginu haft eftir Boga Níls Búasinni, forstjóra Icelandair, að gert sér að fyrir verulegum rekstrarbata á fjórða ársfjórðungi og á næsta ári og að fjölmörg hagræðingarverkefni séu í vinnslu. Markaðsvirði Icelandair nú tæpir 47 milljarðar en Play 2 milljarðar. Play fór fyrst á markað sumari 2021 og hefur því verið starfrækt í tæp 3 ár. Flugfélagið sett upp sem lággjald af flugfélag og að miklu leiti byggt upp á svipuðu líkani og flugfélagið WOW Air sem var gjaldþrota árið 2019. Play fekk 4,6 milljarða króna í hlutafjáraukningu frá helstu fjárfestum félagsins í byrjun þessa árs. Lífeyrissjóðurinn Birta stærsti einstaki hlutafi Play með 10,09% hlut. Þar á eftir koma Íslandssjóðir, sjóðstýringafyrirtæki í eigu Íslandsbanka, en þriðji stærsti hlutafinn fjárfestingafélagi Stoðir. Hlutur þess nærri 6% með að hlutafa í Stoðum Einar Örn Ólafsson, forstjóri Play. Play kynir ársfjórðungsuppgjör á morgun og sömuleiðis breytingar á rekstrarfyrirkomulagi félagsins. Hingað komin Snorri Jakobsson og Magdalena Anna Torfadóttir. Velkomin. Takk. Play kynir sitt uppgjör á morgun. Snorri, hvað telur að þurfa að koma fram í þessu uppgjöru til að róa þær sögusagnir að félaginu gangi illa? Það kannski, mér leist mjög vel á það sem ég kynntu hérna núna daginn. Það búið að líka nokkuð ljóst fyrir síðan í sumars að það að vera, hvað að segja, það þyrfti að vera hérna, hagræðing í flugrekstrinum, bara almennt og sérstaklega hjá Play. Svo að þetta hefði ekki átt að koma neinum á óvart að þið gripu til hagræðinga að gera núna í óttúber. En það virtist svona einhver mani að hafa gripið sig á hérna, markaði og hérna verði fjöld mjög hratt. Það held ég fyrst og fremst þessi rekstra áætlun sem að þeir eru að fara að kynna hvort að menn séu sammála henni og trúi henni það sem mun skipta mestu máli og þeir eru svona að fara að einbeita sér að þessum flugleðum sem að skila meiru þeir eru kannski að hætta að fljúga yfir Atlantshafið og meira að fara til sólalanda og þessar styttri flugferðir sem gefa meira En hvað, einmitt, þetta hefur allt komið fram, en hvað heldur að, svona, hvað heldur að sé svona sem skiptir mestu máli að koma fram í þessu uppgjöri á morgun fyrir þá hluthafa? Fyrir þá hluthafa, það er náttúrulega er afkoman og svo framtíðasýning, hver verður sjóðstaðan og hvernig sjóðsmyndunin hefur verið á þessum hérna, ársfjórðungi, fjárflæði hefur verið. Það er það sem að menn munur líklega horfa mest á.
Magdalena, þú varst með ítala umfjöllun Play í Morgunblaðinu núna fyrri vikunni og þú rættir bæði við greinendur og eigendur eins stærsta hluthafa félagsins. Hver svona þín tilfinning eftir þau samtöl? Hvernig meta þau stöðuna? Já, ég ætla bara að byrja að segja að ég tel að við munum vita mun meira eftir afkomufundin á morgun. Líkt og framkom í minni grein sem ég skrifaði í Morgunblaðið, þá eru greinendur svarsýnar stöðuna. Það kom samt jafnframt fram í minni grein að hann Ólafur Sigurðsson, framkvæmdastjóri Birtu Lífeyrissjóðs, líst vel á fyrir ætlanu Play. Ég tel þó að á þessum tímapunkti sé svona mörgum spurningum ósvarað en ég tel að við munum vita meira á morgun. Það að Play ætlar að kynna uppgjör þriðja ársfjórðungs ásamt því að kynna betur sínar fyrirætlanir varandi nýtt rekstrarlíkan félagsins. En hvað með greinendur? Hvað hefur þeir að segja? Þeir bara eins og kom fram í greinu minni horfðu á rekstratölunar og voru svarsýnir. En aftur á móti þá vil ég taka fram að það gæti verið að þessari fyrirætlanir Play munu ganga upp og þeim tekst að lækka rekstrakostnað en það verður það á ganga upp. Sko, rekstur Icelandair hefur líka verið þungur eins og kom fram hérna áðan. Sko, Snorri, hvað skýrir það einna helst að rekstur hérlandis er svona erfiður? Svona stuttasvarið að Ísland bara orðið dýrt. En það eru svona nokkri þættir sem ég myndi segja að ráða mjög miklu flugrekstur á Íslandi og rekstur almennt. Það annars vegar stærðarhagkvæmni og svo það hinn þátturinn sem eru ruðningsáhrif. Svo að við getum tekið sem dæmi að það gríðaleg stærðarhækum í öllu og við sjáum til þess að bara horfum á stjórnsýsluna þá er gríðaleg dýrt að vera og allir innviðir eru með dýri en svo fáir. Fá, ef allir stofna flugfélag þá þarf kannski að hafa minnst 10-20 vélar og 20 vélar að þá þarfstu 500 starfsmenn. Þessi 500 starfsmenn skapa kannski 4 störfi í ferðaþjónustunum en það er kannski koma 750.000 erlendir ferðamenn sem koma til landsins og þessir 4.000 þeir skapa svo önnur afleitstörf svo það þarf kannski að vera laust 4.000-5.000 þurfa að vera í raun og veru á natvinnu svo að ef það ekki þá þurfa að flytja inn starfsfólkið og einhvers staðar þarf það svo að búa og svo þarf náttúrulega að vera hótelrými fyrir þetta allt svo að þú vex ekki rosalega hratt í fluggeranum í svona litlu landi eins og Íslandi. En það skýrði að hluta til af hverju þessi rekstur hefur verið svona erfiður? Það alltaf erfitt að vaxa en svo bætur við kannski ruðningsáhrifunum sem á Íslandi að það mjög erfitt að fara upp í 10 vélar á mjög skömmum tíma. Við tala ekki með allar að ná góðri stærðarhagkvæmni sem kannski 20 vélar. Og þá þýðir það að ferðamönnum þarf að fjölga kannski 750.000 og staðan var allt önnur ef horfum til árana 2012-2013 vegna þess að þá var staðan í efnahagskerfinu allt öðruvísi. Það var töluvert atvinnuleysi og það var kannski meira svigrúm til svona hraðari aukningar í ferðamannageiranum. En núna það eru kannski 2 miljónir að þá förum kannski hægt upp í 2,7-2,8 og þá verður þú að aðlaga þig svolítið að því og þá erfitt að vaxa mjög hratt. Búið að fullreina að hafa 2 íslensk flugfélög í millilanda flugi? Það eru bara 5 ár síðan að WOW Air var gjaldþrota. Mm-hmm. Ég tel að staðan sem WOW Air var í sín tíma og svo staða sem Play er í núna sé sambærilega upp á vissu marki en þó ekki öllu leiti. Þetta voru og eru bæði lággjalda flugfélög. Aftur á móti þá hefur Play fengið tækifæri til þess að læra af þeim mistökum sem WOW Air hefur gert. Váer innflindi óðala mikið á vöxt og Play hefur gefið sér út fyrir það að horfa á gögnin og vera gagnadrifin í þeim ákvörðunum sem þau taka. Þannig að ég tel að þetta sé, já, eins og ég segi, sambærilegt upp að vissu marki en þó ekki öllu leiti. Emmitt, það var ekki bara verið Váer, það voru önnur flugfélög fyrir það, Iceland Express. Hvað telur þú, Snorri? Ég svaraði einhverju leiti. Þann áðan menna þess að það þessi gríðalegu ruðningsáhrif sem verða þegar þú ert að fara stofna 2, þú gerir þetta hægt. Þú ert ekki að fara að byggja upp og það þessi stærðarhagkvæmni, þú þarft að vera kannski með 20 vélar til þess að vera ná öllum sem tengistöðum, áfangastöðum sem þú ert að vera með og þá þarft að þú ert að ráða það fullt af fólki vinnu í flugbransanum og það keyrir upp laun þar
og svo þarf náttúrulega ferðaþjónusta gríðarlega vinnuaflsfrek svo það er sama og það hefur svo ruðningsáhrif og mikil áhrif í hagkerfi. Ég held að þegar það var bara staðan allt önnur, það var meira svigrum svo að ég held að sé ekki fullreint en þú verður að hafa nægt fjármagn og langa tíma, þú þarf bara lengri tíma. Það er sem að er kannski málið er það að það þarf að gera þetta langhlaup en þetta er ekki hérna, eitthvað sem hleypur til á skömmum tíma. Þú þarft að, ef ætlar að fara upp í það fjölda sem hagkvæmur, þú þarft að gera það mun lengri tíma vegna þess að það þarf að byggja upp hótel, það þarf að byggja upp vegakerfið og það gerist allt miklu hægar. Heldur að þú getur í raun og veru bætt við flugvélum. Nú hafa bæði félögin talað fyrir því að þau séu hagræðingar aðgerðum. Telja þetta að þýði einhvers konar uppsagnir eða að fólki verið sagt upp og þau verið minkað einhver umsvif? Play hefur sagt að verið eitthvað uppsagnir en þeir ætla að reyna að taka það í gegnum starfsmannaveldu. Þannig að já, vanalega þýði hagræðingar aðgerðir einhverjar uppsagnir. En með Æslandir, veistu hvernig það er hagræðingar? Það er kannski svo sem minni þörf þar. En þeir eru búin að vera í hagræðingar aðgerðum og það kannski búið að líka fyrir í nokkuð tíma að hagræðingar eins og komin og hagræðingar aðgerða hefur verið þörf og var svona nokkuð ljóst að þeir þurfti að grípa til aðgerða eftir uppgjör annars ársfjórðung og play og það er búið að vera svona nokkuð ljóst síðan í júli og ágúst sko. Svo að þótt að markaðurinn eða fólk sé kannski átt að sjá því núna. Ennum það verður kynnt þetta uppgjör á morgun hjá Play og þær fyrirhugðu breytingar sem liggja fyrir. Mm-hmm. Hvað telja það muni taka langan tíma að svona koma í ljós áhrif þessara breytinga fyrir félagið? Ég meina stjórnendur Play hafa nú þegar sagt að það mun taka töluverðan tíma fyrir breytingarnar að koma í ljós. Ég myndi alltaf að það er svona eitt ár, það tekur alltaf töluverðan tíma að koma fram. Þetta er ekki eitthvað sem vindur niður alveg strax. Þetta er svona sem vindur niður hægt og rólega. Það að fara að draga saman aðeins seglinn og fara meir í þessar liðir sem hann arbeir. Mm-hmm. Er þeim einhverjar getgátur að spá hvað muni svona koma í ljós að þessum fundum morgun? Já, ég held að við getum bara ekki staða hér og fullir neitt um það. En, það er að svara fyrir það sjálfu bara. Já, en ég ætla kannski bara að segja, ég tel að þessi jákvætt að fyrirtæki sé að gera einhverjar breytingar á sínu rekstarlíkani, það þarf klárlega, en við munum, eins og ég segi, vita meira eftir fundin á morgun. Einmitt, við setjum punkt við þetta hér, takk fyrir komuna Snorri og Magdalena. Og þess má geta að Einar Örn Ólafsson, forstjóri Play, verður gestur Kastljós annað kvöld. En ein árétting áður en lengra haldið vegna umfjöllunar okkar skattlagningu á laxeldi í Noregi á mánudag, rétt að taka fram að Ísland þegar í gildi þrepaskipt gjaldtaka á laxeldi. Í lagareldis frumvarpinu svo nefnda voru lagðar til breytingar á reiknistofni þess. En yfir í allt annað, notkun nikotínpúða hefur stór auki síðustu ár og hafa þeir nánast alfari komið í stað reykinga. Þótt nikotín púðar líti sakleysislega út hafa þeir mikil áhrif á líkamann en þeir nikotín sterkt tauga eitur. Þessi nýja heilsufarsvá er farin hafa ófyrir séð áhrif á þau sem neyta púðana ekki sjálf, nefnilega börn. Fjöldi barna sem leitar að bráðamóttöku í hverri viku eftir að hafa gleypt nikotínpúða hefur margfaldast síðustu ár og ljósmæður upplifa álíka tíma í dag og fyrir áratugum þegar konur reyktu á meðgöngu. Barnin eru að fæðast í fráhvörfum og það kemur bara ljós nokkur klukkutíma eftir fæðingu að þá fara barnin að upplifa fráhvörfin og eru þá mjög svona irriteruð og gráta mikið. Og hvernig lýsa þessi fráhvörf sér? Sjáuði greinilega þetta séu fráhvörf frá nikotíni? Já, af því þetta er svona, öðruvísi grátur og þetta er eins og var hérna áður fyrir þegar konur voru að reykja á meðgöngu. Þessi fráhvarfsgrátur, hann er svona skærari og þau eru svona pirrari og þeim bara líður illa. Eins og fullar með fólki sem er í fráhvarfi, þeim líður illa. Hvað tekur þetta langa tíma að ganga yfir fyrir svona lítið krilli? Það fer eftir hvað barnið er að hafa sköndum af því að nikotínpúðarnir eru svo mjög sterkir og það fer eftir hvað móðirinn er að nota mikið nikotín af því að sterkustu púðarnir eru alveg það sterkir að tveir púðar skilst mér að séða sama og reykja heilan pakka á dag. Það fer eftir magninu og ég vil bara hvetja allar konur til þess að minka neysluna og minka púðanotkun á meðgöngunni, bæði með að trappa sér niður og svo er þetta að fá nikotín lausa púða eftir að það er svona ávani að vera með púða í vörinni.
Segjum sem svo að part fæðist í svona frákvörfum, hvað gert þegar þetta gerist? Það að fylgjast mjög vel með þeim og ef að frákvörun eru mikil, þá veit ég til þess að börnin hafa hreinlega endaðin á vökudeild í eftirliti. Af því að frákvörun geta verið mjög erfið og slæm, eins og fyrir fullorna sem eru af, í frákvörum af hérna ofanefnum. Berglind hóf störf sem ljósmóður fyrir rúmum 20 árum og segir að ljósmæður sem hafi starfa lengi í fæinu upplifi afturhvarf til þeirra tíma þegar það var algengt að mæður reyktu á meðgöngu. Þetta var þegar ég byrja sem ljósmóður þá voru alltaf að fá börn sem að voru í frákvar eftir reykingar svo kom læð og ég myndi segja sérstu 2-3 ári að þá er þetta aukast aftur. Við erum farin að finna verulega fyrir því að börnunum líður illa og er í neikutin frákvarfi. Mæðravend heilsugæslunar heldur ekki utan tölfræði yfir hversu margar konur neyta nikotíns á meðgöngu og því engar upplýsingar það fyrir liggjandi. Þó ljóst að sífellt fleiri konur nota nikotínpúða á meðgöngu en er auðvelt að fela notkunina. Berglind segir að fólk gerir sér oft ekki grein fyrir að nikotínpúðarnir séu ávana vara og hafi skaðleg áhrif meðal annars á taugastarfsemina. Fólk upplifi púðana sem saklusa vöru og telji mikinn styggsmun á því að setja púða með jarðaberabragði í vörina og að kveiki sér í sígarettu eða reykja rafrettu. Það tilfinningin fyrir nikotínpúðanum, hérna hún önnur heldur fyrir sígarettanum. Af því að þegar þú varst að reykja að þá var fylgdu sér náttúrulega lykt og fór lykt í fötin. Og meðan þetta reyknir svona miklu hreinna og konur kannski áttast ekki á því að þær eru að neyta ávanaefna. Þú veist, þetta er ekki að sama og að vera með tyggjó. Þú veist, en hreinleikin er kannski svolítið svipaður tilfinningarlega, sko. En svo má heldur ekki gleyma því að hérna húðin okkar er stærsta líffæri líkamans. Og húðin hreinsar út eiturefni. Þannig að eftirfæðingu þá þarf líka að passa upp og það að börnin sé ekki að liggja upp í rúmi á milli foreldra sem eru kannski bæði eða annað þeirra að neyta nikotínpúða. Af því að það er verið að útskilja eiturefni húðina og barni liggur þá á milli foreldra eða við liðin á foreldri sem eru að útskilja nikotín. Í þeim tilvikum ráðleggjum við alls ekki að börnin séu uppi. Af því að það er verið að útskilja út húðina eiturefni. Þannig að Pappanir þurfa líka að passa sig, þetta er ekki bara málmömmuna. Hvað svona myndi ljósmaður vilja sjá gert, hvað var það þessa nikotínpúða? Ég meni nú er þetta mjög markaðsett vara, hún er mikið auðlýst. Hvað myndi þið vilja sjá gert? Ég held að þurfa að vera meiri vitunda vakning í samfélaginu að þetta er ekkert allt í lagi. Þetta er ávanefni sem er verið að setja inn í líkamann. Við líktum sem við tyggjó, þetta er ekki eins og tyggjó, þetta er ávanefni og þetta er ávanabindandi og það stendur á öllum dósum. Að þetta er ávanabindandi. Við þurfum að lesa þetta og meðtaka það. Ein menningavelun Norðurlandaráðs féllu Íslendingum í hlut þetta árið. Arnhildur Pálmadóttir, arkitekt, hlut umhverfisverlun ráðsins. Við hana verður rætt í Kastljósi innan skams. Og það var kvikmyndagerðamaður í norski Dag Jóhann Hákerud sem hlut kvikmyndavelunin í ár. Hann einn þekktasti handritshöfundur og leikstjóri Norðmanna, auk þess að hann hefur gefið út fjórar skáldsögur. Nýjasta mynd hans, Sex, hefur hlotið fátað með viðtökur og liggur hún til grundvallar velununum. Svo, Dag Jóhann, gratulerar með prísen. Takk, tusen takk. Kanskje snakka lite om Sex. Genert bombe, som den film er. Genert bombe? Ja. Det var fint, takk. Det jo en film som prøver å gå dypt inn i samtalen og se hvor langt samtalen kan ta det. Jeg har lyst at folk skal snakke ut, og når de har snakket ut, så vil jeg at de skal fortsette å snakke enda litt til, for å komme liksom inn på de liksom ekte følelsene, eller de innerste følelsene. Tenker jeg litt på det, og så går jeg inn. Og så hadde du sex med han? Ja. Oi. Ja, ok. Det er... og så er det en film om mannlig vennskap, i stor grad. Hvordan menn også skulle kunne snakke med hverandre. Mange menn gjør jo det, men man kanskje ikke så vant til å si det på film. Så her er det jo på en måte to menn som snakker om sine innerste følelser og opplevelser. På en måte som man kanskje mer vant til å se kvinner gjøre, det vet jeg ikke. Stille likevel spørsmål, hva handler det om å være skjev? På hvilke måter er man det? Og har du en konklusjon? Nei, for jeg vil, jeg vil jo at filmen skal være kompleks, at den skal handle om mange forskjellige ting. Og at man skal kunne oppleve den på ulike måter. Kanskje er det slitsomt å spørre en nordmann om skam, men det ser ut å være et stort tema her.
og i dine andre filmer. Vi alle er tynket av skam. Så jeg tenker at skam er jo veldig nærværende hele tiden. Og jeg tenker også at kanskje ikke alltid skam er så dårlig. Det er jo på en eller annen måte med på å justere ting og få deg til å tenke over ting og sånn. Så jeg vil jo ikke si at skam bare er en dårlig ting. Men jeg synes likevel at det er interessant hva vi gjør med den. Da. Jeg synes det er så interessant hvordan den dukker opp så fort. Og det er jo noe vi kjenner igjen fra liksom, vi er barn, på en måte. Hvordan man er helt uskyldig, hvordan alt kan oppleves som fantastisk. Og så plutselig så forstår man skam. Man merker det i kroppen. Man skjønner at dette her burde jeg ikke like, dette burde jeg ikke være glad for. Og da er det jo skam på en måte som begynner å operere i oss. Lett å si at det kommer fra moral eller fra kristendom eller kristen moral, da. Men jeg er ikke sikker på at det er det. Det er akkurat som det kommer fra et annet sted. Men jeg synes at skam er på den måten et like interessant ord som samvittighet, egentlig. Norsk innflytelse og inspirasjon har nått global spredning med skam og exit, som ser ut til å være motsatte ender av en skala av identitet og moral. Ja, ja. Hva er plasseringen til Dag Johan Haugerud-filmer i denne skala? I det landskapet der? Jaha. Midt imellom? Ja, kanskje. Det er kanskje fellesnevneren er jo bakgrunnen fra Norge, fra norsk virkelighet, og bærer med oss en slags sånn der norsk sensibilitet overfor ulike temaer. Det er mulig, det er liksom en fellesnevner. Men jeg kan jo kanskje tenke at det finnes noen likheter mellom de nordiske landene i måten man kan snakke om temaer som i andre land er tabubelagte, men som det går ganske lett å prate om i de nordiske landene. Det tror jeg kanskje. Så ærlighet, eller? Ja, kanskje. Og kanskje fordi at det kan ha også med å gjøre at de nordiske landene er relativt sekulariserte. Ja, det føles i hvert fall ikke greit for meg. Nei. Når jeg går og tenker på det nå, så akkurat som det går i sånn bølger i det ene øyeblikket, så tenker jeg sånn ok, liksom. Så neste øyeblikk så bare griner jeg. Jeg kan bare gråte hele. Nei, men du... Hvilken innvirkning ønsker du å ha på dine seende eller republikum mottakere? Det eneste jeg håper er at de får det ut av en film som jeg selv får ut av de filmene jeg liker. Og det er at når jeg går ut av kinoen, så tenker jeg litt på en annen måte. Eller jeg stiller spørsmål ved ting som jeg bare... tatt for gitt, kanskje, er sant eller riktig. Men det er veldig fint hvis de kan tenke at, ok, kanskje man skulle kunne tenke annerledes om dette. Det tenker jeg er bra. Er det vondt? Ja, det er jo ikke behagelig. Men jeg merker at den gir etter nå.